সেইটো শুভ লক্ষণ হয় তেনেকে হ'লে। কিন্তু আমিতো আজি যিমানবোৰ দেখিছোঁ, শুভ লক্ষণে দেখিছোঁ। নমিনেশ্যন ফাইল কৰিব গৈছোঁ, আগে আগে সিহঁতে গৈ আছিলে, আমি গাড়ীত গৈ নামি আমি আগত গৈ বহি দিলোঁ। তাৰপাছত পূৰ্ণিমাহঁতে আহিছে, কংগ্ৰেছে আহিছে, কংগ্ৰেছ বুলি ক'ম, লাষ্টত কংগ্ৰেছে আহিছে। তাৰপাছত সিহঁতে সোমাব বিচাৰে, নাই নহ'ব, এওঁলোকৰ আগত। যে আমাৰ আকৌ পিছ পৰি থাকে তাতে। গতিকে এইবাৰ যিটো দেখিছোঁ, সিহঁতে পিছে পৰি থাকিব। পিছে পৰিব, ছাৰ। অ, আমি আৰু এতিয়া এই আহোঁতে মোৰতো সদায় এইটো লক্ষ্য ৰাখোঁ আৰু। কংগ্ৰেছ অফিচ পাৰ হওঁতে দেখিছোঁ, বেৰা লগাই থৈ দিছে, মানে দৰ্জাটো লগাই থৈ দিছে, কোনো মানুহ এটা নাই। অ, মণ্ডল অফিচত কোনো নাই। ইলেকশ্যন সময়ত অন্ততঃ মণ্ডল অফিচটো 24 ঘণ্টা পাই গৈছিল, 24 ঘণ্টা খোলা থাকিব লাগিছিলে। কিন্তু কিয় বন্ধ হ'ল? কি কাৰণে হ'ল? তাৰমানে মানুহ, অফিচ চলাবতো মানুহ লাগিব না, বুজিছে? গতিকে চব ফালৰ পৰা আমাৰ কাৰণে ভাল লক্ষণে। আৰু আমাক দেখিয়ে ছোৱালীজনী Kardom, lapen kardom nado kave Langpher a-voter osomar aphan ta. Pini kangthum karni along neli hadak bibedetlo, athe chuning aphrang kedamtang abatai ta neli laso chepaklang pen ajok amek nangkesudun abang dopik. Non ke, kedobom KADCC a-president Sum Ronghang ke hadak nanglang seret pen ajoksi neliphan nangri paremdetlo. Non te neli achu batai ta neli kehai. Na. Nangli non thong abangke kopi asong pen mas nangli kethordun iklo? Neli ke Karbi Anglong District Congress Committee Vice President. Hadak chi-ibup si neli non independent thurdun. Kitu nangkok athe abangke non along piloma Congress along, ke Congress along, ke asopo, asopi, akorte, lahai teman si ticket pi ke bor-i, non Sum Ronghang ke asopi aphan si pidetlo. Thik laso thaksi aphrang ke a-president, non ke Vice President, Assam Pradesh Congress Committee along, Khorsing Ingti, lata asopo, Sarjeng Ingti aphan si chipidetlo Korkanthi pen. Lasi Sum Ronghang ta aphuthak, Khorsing ta aphuthak. Lasi Congress along ke la family politics pathe-ong si kevir bomlo. Jasemet BJP a-govt atum dak Langpher along pen candidate kipi sitame ingtang kring. Laso angbong pen nangli independent pen kethordun ko-an bak kachesik kachedang kedo iklo? Langpher asor chini along non BJP a-candidate ke lake ilitum Langpher asor kali. Lake Singhason homosti amonit. Anpen ke alangli ke non ke lekthe atum abangsi pa-ok ponte si lekthe pusi thokchot. Ke ha kechengsi keplang ke, non jongsi hala ko ajin lang amlo bote lake ilitum Karbi ke binong ke kali. To Karbi nangchepa-oklo neli ke chorolo. Karbi nangchepa-ok dun aphan neli puthai ave. Bonta ilitum kepu nangji ke nelitum koi ningdukdun kok abangke Singhason asor amonit le pisi Langpher along nangthur nangji ma. Komatlo ke-accept po. Laso alam si kethenei non abangke. Mane non langdam-etlo pule Langpher asor abangke thek kere abang avedetlo. Lapuson ajat lo ma? Thik song thanglo nangli karju question abang me-olo. Athe Langpher along non Congress atum ta Sum Ronghang asopi aphan chepadet. Sum Ronghang ke non bang parok atum pu buari. Mane amunpi. Non ke lake Langpher amunpi kali. Lake Lumbajong amunpi pinak lo, Lumbajong asor, Lumbajong a-voter lo. Lasi hadak si dak nangthurdun. Lake thurlongle pu kali, thurlo chocho. Bonta nangtum lang hadak Lumbajong along adim avedet ma? Nang voter sa avedet ma hadak? Nangphan nangkroi abang avedet ma? Bonta netum Langpher along ta monit dopik. Nangtum ason thang la anvet kethek choke dak ke buihup lang. Langpher along ke MA, master degree, doctorate kelong abang dopiklo. Ante netum buihup angbong, netum serek khiklo ma? Sum Ronghang asopi detlo ma dak ho pinai? Sum Ronghang atum chor chor nangji ma? Family politics putong pathu marelo ma? Ante Sum Ronghang family politics pathupo. Asopi aphan ticket pilo. Asopo aphan ticket pi ke bor-ilo. Ta asopo abang thurdetlo. Lasi asopo, asopi aphan pilo. Lapen ke emissary puthai si even CM ta pachingki toilo. Je ne sopi pathurpo, nangpahai pi nangji. La-an ta le langlo atum. Lale mathai angdo Congress atum a-niti ko-an ma kele. Semet la BJP asong atum abang ingtang kring alam aputhak ma? BJP asong ke kangtang pu ke ahok pen ma nangtum ke athak pen lang kangtang pu. Anta avelo, amoi lok alo. Nang theklong lo arlo arlo. Hau parai ke Langpher lang homosti lo. Langroi parai pute Chomna parai lo. Chomna hau parai ke nang duri pon pu abang to ulo. Non ticket long do Kangjang Terang longle. Longki Bey longle. Lo thor Pongpen Longsing Tokbi te longle. Ramsing Timung ke longle Kangjang lo. To la ke longle ke thekre tuma si lo. Longle pen ani koi to ulo. Lasi hapu nang duri pu kipu abang dolo. Lake BJP atum si pude netum kali. BJP atum si puja nangpu nang duri. Lang parai nang kabri. Tangte nangli la kethurdunji arjan abang sir? Neli ke non tik arjan me thurunpo. Neli ke ako ke forest kam chongdat dun mati. Lasi forest chongdat dun ajoksi neli forest a-symbol ke mane Single ke kedamver ke TK helo. TK nahok ta phiri. Hok, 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 hok. Tangte nangli dak Langpher pen kehai aphan bang confidence do? Langpher ke Congress ke Sum Ronghang ke Congress ke dunlo, Congress pensi BJP dun nangtum chinilo beta. Dunlo MLA haidunlo minister longlo. Kedun hol ke Congress atum aphan pon laplo, BJP pangchong laplo. Anta nonke bang ke di matro banghini ba. Saso tiso pen Sum Ronghang achot. Nalo monit chevan ke de. BJP monit chevan heklo ma? Chevanve. Matro la banghini chon chomsi. Ne helo Congress, ne helo Congress akethe, ne president ke. Kali, monit atum kekroi abang ave. Nangtum anti me ansi meeting theklonglo. Apurial pen abhere jok ta ave. Adhon pen abhere jok ta ave. Belek bahai ave ke. Hot, inut banghini dopo. Anta ansi ke la 80% ke amethang apurial monit. Tangte Langpher pen kehai abang nangli 100% confidence? Nangli jongsi 200% bo chok, 300% bo chok. Kehai confident kan hai beko, nangpong ke. Chalo, sir. Thank you.